Bon dia, bon dia. Felis mainta, Dios bendiciona bo grandemente y danki un bia mas pa bo sintonia. Danki pa tei pasobra mi tin sigur cu awe tambe lo bo bai keda super bendiciona. Ami ta Nairalyn Felicia y awe un bia mas mi ta bai comparti cu bo un promesa poderoso. For di e Palabra di Dios. Awe meinta nos ta bai para ketu na Salmo 56 versíkulo 4. Den Dios mi a pone mi konfiansa. Lo mi no tin miedu. Kiko hende por hasi mi? Bo sa e palabranan aki di Salmo 56 versíkulo 4 ta palabranan ku a kurashá David. Ora ku konstantemente e tabata wòrdu ataká pa su enemigunan. Ki persekushon, ki prueba, ki doló, ki malesa, ki difikultat òf kualke atake ku a bini riba David, e tabata alabá Dios. David Semper a ekspresá konfiansa den e promesanan di Dios, pasobra e tabata sa presis ta kiko ta e propósito ku Dios tabata tin pa su bida. Anto laga mi bisa bo un kos awe meinta, Ora ku bo sa kiko ta e propósito ku Dios tin pa bo bida, Lo bo no tin miedu di nada. Anto ta p'esei David a ekspresá den Salmo 56 versíkulo 4, Den Dios mi a pone mi konfiansa, lo mi no tin miedu, kiko hende por hasi mi? Awe meinta den e nòmber di Kristu Hesus, mi ta reta abo tambe pa skohe awe pa dependé riba e promesanan di Dios, asta ora ku bo ta enfrentando e momentunan di mas difísil den bo bida. Pidi Dios yuda bo pa bo para fuerte riba su promesanan, asta si bo tin ku kana meimei di kandela. Mi no sa kiko awe ta bo prueba. Mi no sa kiko awe ta bo doló di mas grandi. Kisas ta bo famia? Podisé ta un mal notisia ku bo a skucha? Kisas bo ta enfrentando problemanan matrimonial? Podisé un enemigu ta buska pa mata bo? Mi no sa kiko bo ta pasando aden. Pero Dios sí sa. Anto ta p'esei e salmo di awe meinta ta kurashá bo pa pone bo konfiansa den Dios. No tene miedu. Kiko hende por hasi bo? Laga nos resa. O Señor Dios Todopoderoso, awe meinta Señor nos ta bini serka bo i nos alma ta alabá bo. Den doló nos ta alabá bo ketu bai. Den tristesa nos ta alabá bo ketu bai. Den mal notisia nos ta alabá bo, pasobra abo ta Dios i den bo, Señor, nos ta pone nos konfiansa. Aunke e enemigu bira furioso, nos lo no tin miedu pasobra nos sa den ken nos a kere. Anto abo, Señor, no a duna nos un spiritu di miedu, pero bo a duna nos un spiritu di poder. Anto manera bo palabra ta bisa nos den Mateo dies, 28, nos ta pidi bo awe mehinta, Señor, pa no permití ku hamas nos por tene miedu di esnan ku ta mata e kurpa. pero ku no por mata e alma. O Señor, nos alma, nos bida i tur loke nos ta ta di bo, Señor, i nos no tin miedu di nada. Kiko hende por hasi mi? Señor, danki pa skucha nos orashon awe meinta. Danki pa semper t'ei pa skucha nos den kualke sirkunstansia ku nos ta pasando den dje. Sigui tene nos man, o Dios. Anto meimei di e olanan brabu di e tormentanan den nos bida, sigui kompañá nos. Danki pa skucha nos. Nos ta pidi i roga i gradisí den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Danki Señor. Nos alma ta alabá bo. Gloria na Dios. Amèn. Podisé bo dilanti bo ta mira un seru di problema finansiero i bo no sa kon pa move e seru di debe for di den bo bida. Kisas e prueba di embaraso a sali positivo i awor bo dilanti bo ta mira un seru di abortus. Bo a deskubrí ku bo kasá tin otro hende i bo ta pará awor dilanti un seru di divorsio? Bo ke sa kon pa papia fe ku e seru bo dilanti? Bo ke sa kon pa enfrentá e seru sin ningun duda i bis'é sea kitá for di einan i sea tirá den laman? Papia fe ku e seru. E buki aki lo siña bo kuantu poder tin den bo boka. Lo bo siña papia fe ku tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. E nivel di bo fe den Dios lo oumentá aun mas tantu, i tur seru ku bini bo dilanti lo sakudí, lo hala kita, lo move bai den e nòmber di Hesus. Lo bo nabegá den un biahe di fe i lo sosodé ku bo segun bo fe. Buska bo buki Papia Fe ku e Seru, e di tres buki skirbí pa Nairalyn Felicia.